فران دارن ما يلي نتنا غافت مساعدة في قبايليت ونفتشو ترى إلا والدان ما يموت سوالا الانترنت سليسيت إلا يون السيت يخدم القضيش دمقرا كاين اسمي اللي غادي يثمون القبايل السيتاكي يفكا يدافوذ اسمي ديوض غردا وفي غدا وين إلا نذكرون السيتا دار كاز دواول يون نحمل لا ثوال يحمل أخدم القنار أسن في كوال في صالح سوامي غادي هذا مسبونك Le site ledamset.com c'est une plateforme où d'abord ça fait pas longtemps qu'il est en ligne au mois d'avril. Donc c'est une plateforme où les œuvres culturelles, les livres, qu'on peut vendre l'occasion les créateurs, peu importe la création artistique, elles sont une fenêtre d'avoir un public à l'échelle internationale. Donc يحمل livre في أستراليا لزملاء في الديار لزملاء نشجع تبع donc c'est qu'il dit ouais mais ça dans d'autres projets toujours dans le domaine culturel mais ça نشوف في دومين عندنا les journées de court métrage kabyle donc ça باش شفت كم خايدر على رضا donc toujours ledamset.com يخدم avec le centre culturel kabyle mais avec Reda Amrani qui lui-même est un cinéaste. Donc je préfère qu'on parle de Reda que d'autre chose. Reda c'est un cinéaste, un très très bon cinéaste, quelqu'un qui a travaillé beaucoup Gizmour. Il fait les courts-métrages, les longs-métrages, les émissions, la télévision, donc il y a un programme qui est fait. Beaucoup de cinéastes qui ont Gizmour, donc c'est des courts-métrages qui sont faits. Le 18 décembre à Montréal, mais c'est une journée vraiment il y avait le verglas, c'était vraiment pas bon. Mais c'est une tournée. Nous allons voir le cinéma kabyle, donc puisque vous lâchez un lieu on long et on large le sujet que le cinéma c'est vraiment il y a de la bonne qualité qui mais où ça a l'occasion de vivre. Donc on est vraiment c'est on est le cinéma kabyle là les kabyle voilà. Donc on a نزور يدوكلنا كيبيك نروح اوتاوا نروح امريكان نساعد لي زاسوسيون امريكان نروح عند نساعد اون جورني نساعد ديزاين دوزين دو كور ميتراج نهضروا في طاس تلوفا هو في لي كيستيون سوسيال كيستيون بوليتيك ايكونوميك نيلان دونك ومن بعد يان ديبا سكي لو بلوز امبورطون سي لو ديبا افيك ريدا اون ديسفين لا رياليتي السينما لو بوتونسيال اللي il y a un vrai cinéma kabyle donc là il a un grand potentiel donc إذا الحد نوال la journée كده نوال نعود au mois de mars من نخاطر quelque part avant un journée في السويف une demi-journée نعود on fera la journée de projection نروح هنا نروح هنا on dit ce etc. Et ça va devenir une tradition. Déjà les cinéastes malgré les techniques les films de parce qu'au début il fallait diffuser un film. Finalement les cinéastes malgré les films on participer. Ils sont tous concentrés pour l'année prochaine, ils vont traiter un thème. Donc chaque année tu auras à la même occasion une tournée de films de cinéma kabyle un petit peu partout dans l'Europe parce que maintenant les associations de l'Europe donc chaque année tu auras c'est une tradition pour finir peut-être à un moment ou un autre un festival en bonne et due forme. Voilà, l'idée c'est d'en sortir par le haut. Donc promouvoir tout ce qui est beau avec le cinéma, avec le théâtre, avec la chanson, on va promouvoir tout ce qui est beau. Si c'est donc demain vous êtes vas-y. صحيح.
chaque fois بيتي لي منو نقاد لان عطاس بوي موال كأدها راسي اسمه شو سينياست كابيل رضا عمراني اليوم هي غران دي كون السينما دي تمورتي زايريين أسا السينما كابيل أتصون زري ورا باللي لي جان سينياست كابيل سوا لالن يخصن نصاوض انذا نكشف دو فوا دي كان لي كور ميتراجنا en 2014 كور ميتراج كابيل دو ساكريفيس يوف نعمر خوجا يتواخذ من استدريم ثم شطوح انذا يوضع عدد الشورت كان بريسيليكسيون انذا لي فيلم ني مليارا اللي تمورتنا للجزائر ورصاوضنا راه هذا عدين ذي كان الا يوم سينياست ذا قبيلي النهضان يرزاتي بولا ذي كان يعني ذا نيوضا يكشم يمنقار نور الدين قبيلي كور ميتراج روكار ايمين ولاش لي ميديا هاد المسلاي في اللسن سواطاس هسا نسرم إمي تلول تشتين غفتيمون تموت القبايل يعني إذا لجان سينياستاكي فكان دلعاب اللي أدخل من إيد قبايليت نكوي شبان عثي ديني راسا يعني إذا en 2016 خدنا ان كور ميتراج sur l'indépendance de la Kabylie. كور ميتراج يوين البري للفيستيفال انترناسيونال دو سينما امازيغ ديال اكادير يعني اذا يوي كراز السنه دي ثمورث نكين ديني ثانميرث يكونوين هي قبايليين الى دي كندا خاطر نك تمسير سي ثمورث القبايل صافي شهرين هادي اقريبا كي دي كندا ديون وركاز تيدي كان تفوذ دي ثمورث لان تحرصنت في لنا في مساد عند دملالا رشيد علي وقاسي وين راه تيوالي يتوالي دافول وانا دي مسلاي يديه تتحوص يمانيه دير الديازل هرسل ورتكلها تنمر اخذ مين لن يرقزنا كمان ساعة مازال كافن دا شو السوتور نكون السوتور دي جان سينياست كابلين السوتور تفوس الفوس تاعكم تزين تجيب سوس خاطر من قارس قدرة اللي غتكا في غارين سام النوم بلا في شلين سوا والنا ثاني لين السفة دي في ضبي إمي ذا فريد نتجدي في مفدو ولاش أكو كرو اور نتروزو اور نكنو لقبايلي تتسكما تالو